Hála sé sin réomh frist. Gerd. Gurú scúine na raile chola sé. Le Edsalon, yeah. Oh, yeah. Sa grúir standby. Yeah, go sé no, brasúir. no, just see. No, bhí me cúnius cholamach an sin thug siad the ticket anna luchwardom an céadú eile agus bhí me rinne me nu áireach má clia first class. Mágad. Yeah, no. Bhí se Agus an an lei sérs go hall. Yeah. Agus Mágad tú. no, nírá agus bhí me gléiste mar seo. No, ní mag bhí me gléiste mar seo. Go rapper bhí an. Bhí an faran is bhí sí an aculum, bhí se gobar le haid cólacht leis. Agus far mór cinál, galanta bhí se sé cetar siúlasa app nó rud éigen ba, mar bhí chu mí gléiste agus bhí chu mí nádútha san na síchan fad bhí le daine an sever an sean daine mór le rá agus bhí mé seán agus bhí se agus ceap se gro se thógran mar dúirtlam right is dóchan nach tusa Edsels mar seo riomh sus mis nó ní mai riomh he said right Brenner seo agus sin bhí na freistalí hall bhí rá cilta a ggéar budéil champagne sin tá sé fad tíir an eisce bhí me héin is a héin bhí tam intachain so bu chum lom go chuirta amach sa scúine bhirú an túáile was an túáile teis. Lá fu me dé túáile. Bhí se doreite tá menu acu. Menu. No, tá menu omlan tá mar go tú bílan na rud aigen tá sé intach. So sin an céin an taine scéile bhána bhfuil am san maidiú le a bheith chuirteach a scúine. No, sin intach sé doreite tá sé intach. Chir mai ceistúid bháin a bheit cenal upgrade ar mai de sé. Brean an ceannar. Sis breanna siarm. Agus cenal a bheit gus í bread strís bhí ar na cé cheapan tá súhain. Agus níor mar taadach mai cenal dear. An clás bháin bhfuil a dhéanam go minic pe Edsalon. Éirim le haid an séchan bhfuil an aice den sládála agus dearan siad well bair é a oscailt dom gur go mchéin an tú an digid. So sinna dhéanaan tú mar gur beag an ní smú spás. Tá sam ach ní mar chéléis. No.